dithulaganyo tša poloko di gare di a kgatlampana ka lapeng la ga Mogašwa. Morago ga gore lekgotlakgašo la Afrika Borwa le bege ka lapa la ga Mogašwa kgweding ya Disemere ngwagola gore sa le ba emela mašaledi a morwedi wa bona tekano ya go feta ngwaga, mafelelong lapa le file mašaledi ao bekeng ya go feta gore ba kgone go phutha morwedi wa bona. Nanikana Mogašwa o bolailwe le go tshumelwa ka ntlong wa go hloka bobono ke lesogana la gagwe Lucky Mokoena motseng wa River Cross go la Burgersfort ka ngwaga wa 2020. Mmago Nanikana o re ga a tshepe mahlo a gagwe gore mafelelong o tla kgona go boloka morwedi wa gagwe. Thoma gona letšatši le la lekgono go fihlela ka moswane nke ke tlo robala boroko ka ge ke be ke sa tshepe gore ngwana ke a ka tswelela be ke šetse ke fotša gore o rekišitšwe. Lapa sa le lebea moganya phatleng gore go dirwe diteko tša DNA go mašaledi ao gore ba kgone go hlatha setopo sa gagwe. Ngwana wa Nanikana yo a itemogetše go tiragalo ye ka mahlo o be a na le mengwaga ye senyane ge tiragalo ye e diragala gomme o kgonne go phologa. Ke tete ditebogo se ba SABC ba reetse go sona gore kgone humana mmele wa ausi wa ka re go tsebe gore re mmoloke re be le closure. Molatofatšo wa tiragalong ye e le go Lucky Mokoena le yena o latsitswe ke mollo ge a be a leka go tshomelela kgarebe ye ka ntlong gomme a hlokofala bookelong dibeke morago ga tiragalo ye. Mašaledi a Nanikana e sa le a jewa ke maphodisa ka la 15 kgweding ya Disemere ka ngwaga wa 2020, matšatši a mabedi morago ga polao ye sehlogo ye. Mokhanselara go tšwa masepaleng wa Feta Mutubatse o re masepala o ile wa tsenya letsogo morago ga go kwa ditabeng gore lapa la ga Mogašwa sa le letela diteko tša DNA go morwedi wa bona. Lapa la ga Mogašwa le re bjale gona le tla hwetša khutšo moyeng morago ga gore le lete tekano ya go feta ngwaga ba emetše mašaledi a morwedi wa bona. Nakoko ke tšo motau wa ditaba tša SABC, River Cross, Burgersfort.